إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah. Kemudian pada subuh ini kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 51 yang judulnya Syarat Jamak Takdim. Arti daripada syarat jamak takdim itu ialah apabila kita semalam di dalam musafir atau di dalam perjalanan yang kurang lebih 90 pal atau 85 kilometer, maka kita dibolehkan sembahyang itu menjamak, artinya mengumpul. Apabila semalam dijelaskan sudahlah, cuma kita ulang sematna. Apabila zuhur dan asar digabung, dikerjakan di waktu zuhur, maka itu dinamakan semalam jamak takdim. Artinya berdahulu menggawinya zuhur lawan asar, digabung dua, mengerjakannya di waktu zuhur, maka itu dinamakan jamak takdim. Nah, berdahulu menggawinya. Kemudian kita baca kitabnya supaya jelas ya kalau pian paham nang minggu telah lalu, insya Allah mudah aja minggu ini pulang memahamnya tah. Faslun syurutu jam'it taqdimi arba'atun. Al-bada'atu bil ula wa niyatul jam'i fiha wal muwalatu bainahuma wa dawamul udhri. Jadi syarat-syarat jamak takdim ada 4. Nah, jadi jamak takdimnya ada jamak takdim, ada jamak takhir. Cuman yang kita jelaskan ini jamak takdim dulu. Nah, jadi syarat daripada menjamak takdim itu jersidin ada 4. Yaitu yang pertama, memulai dengan waktu yang pertama. Nah, jelas itulah. Ngalih itulah. Pahamlah. Oke. Memulai
waktu yang pertama syaratnya ngalih jelah mun gari dijelasakan lah. Nah, jadi syarat jamak takdim yang pertama Jersidin yaitu memulai dengan waktu yang pertama. Kan tadi zuhur. Kita gabung lawan asar menggawinya di waktu zuhur, maka itu dinamakan jamak takdim ngarannya. Nah, apabila jamak takdim maka nang wajib badahulu digawi itu zuhur. Jelas kada? Apabila jamak takdim nang digawinya asar nang badahulu maka kada sah jamak takdimnya. Ya kah? Kada sah. Jadi mun hendak menjamak takdim semalam niatnya nyaman aja ya kala sahajaku sembahyang fardu zuhur dijamak berarti 4 rakaat. Setelah itu kita salam, imbah salam gawi pulang sembahyang asar. Sahajaku sembahyang fardu asar dijamak berarti 4 jua. Nah, kalau jamak takdim ini wajib badahulu nang digawi zuhur. Berlainan semalam lawan jamak takhir. Nah, ini perbedaannya. Kalau jamak takhir boleh badahulu zuhur, boleh badahulu asar. Jadi jangan bakarasan ya kalau yang sekong zuhur badahulu, jangan sekong asar badahulu. Bakarasan misalnya kada jadi duit juga ya kalau lah. Ini kada jadi baris apalagi saat betempelengan misalnya. Padahal bujur kada duanya. Nah, jadi cuma semalam nang abdalnya apabila kita menggawi jamak takhir tetap nang abdalnya zuhur juga badahulu. Tuntung menggawi zuhur hanya asar pulang. Tapi seandainya di palingnya pang mun jamak takhir nih asar badahulu digawinya 4 rakaat sahajaku sembahyang fardu asar di jamak berarti 4 imbah tu zuhur pulang digawinya maka itu boleh aja boleh tah amun jamak takhir. Tapi Jasidin kalau sembahyangnya itu jamak takdim maka wajib zuhur nang badahulu. Jelas kah? Nah. Kemudian lagi syarat jamak takdim yang kedua. Berniat jamak pada sholat pertama dalam kurung sebelum salam. Nah ini ngalih yang kada dijelaskan lah. Paham lah bin lah. Paham ya lah. Yang lo minum dulu bin haus bin nah. Ngisi bensin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah jadi syarat jamak takdim yang kedua berniat jamak pada sholat yang pertama dalam kurung sebelum salam. Contoh misalnya kita hendak melakukan perjalanan dari Banjarmasin ke Kandangan. Ya kalau dari Banjarmasin ke Kandangan itu berapa pak? 100 adalah Pak Haji. Lebih lah. Nah berarti amun ingkas imbah binuang tuh Pak. Rantau itu berapa? Berapa? No berarti di rantau itu kan seapa boleh sudah kita termasuk sudah cukup syarat jamak ingkas rantau Banjarmasin rantau itu sudah termasuk sudah. Misalnya kita hendak mulai dari Banjarmasin ke rantau. Lalu taruh sampai di Martapura. Sampai di Martapura nih. Sembahyang pian umpat di Martapura situ. Sembahyang zuhur. Ya kah? Nah kan kisah jamak takdim nih. Sembahyang zuhur misalnya siapa PRT kah?
Contoh ya kalau PRT hendak ke rantau tadi. Dari Banjarmasin ke rantau sampai di Martapura masuk waktu zuhur. Lalu sidin sembahyang zuhur biasa aja. Sahajako sembahyang fardu zuhur niatnya itu aja, kada ada yang lain. Allahu Akbar. Sekalinya di tengah-tengah sembahyang Pak RT ini keganangan. Ujar Pak RT, aku ini perjalanan Banjarmasin karantau, berarti boleh jadi menjamak. Berarti boleh aja nih. Sekalinya sidin berniat di tengah-tengah sembahyang tadi. Lalu PRT berniat, ya PRT sembahyang zuhur nih nah. Kujamak dengan asar. Maka walaupun niatnya bukan di takbiratul ihram, kada di takbiratul ihram niatnya di tengah-tengah sembahyang aja, maka dihukumakan boleh. Jelas kada? Amunnya anu pangjar mulai takbiratul ihram mau ginyaing ya kalau berniat berdahulu sahaja aku sembahyang fardu zuhur di jamak maginnya. Ini kada sebelum salam di rakaat kedua kah, di rakaat ketiga kah, hanya aja ingat PRT, oh aku karantau baik ku jamak aja PRT ya kah, padahal di hati aja nih. Jadi di waktu 2 rakaat atau 3 rakaat tadi sembahyang zuhur nih, sembahyang zuhur ini ku jamak dengan asar. Jadi tuntung menggawi zuhur PRT nih, lalu berdiri pulang. Apa nang digawi sidin? Sembahyang asar pulang. Niatnya semalam nyaman aja ya kalau besan. Nah, apa niatnya? Pulang. Bah tuntung zuhur. Nang 4 rakaat. Sahajako sembahyang fardu asar di jamak. Nah, berarti kayaknya PRT di rantau sidin sudah kada sembahyang lagi. Karena sudah di Martapura tadi di jamak takdim. Jelas kada? Nah, jadi boleh jamak. Inilah perbedaan jamak takdim dan takhir kena. Boleh di pertengahan sembahyang asalkan jasidin dalam kurung sebelum salam. Boleh niatnya. Ya kah? Nah, rupanya di tengah jalan rupanya di tengah-tengah sembahyang hanya aja ingat PRT, maka boleh aja di tengah-tengah sembahyang tadi diniatakannya di jamak. Nah, jadi PRT sembahyang punang zuhur ini ku jamak kayak lawan asar, maka hukumnya boleh. Jelas lah. Nah, jelas setelah. Nah, lain jamak takhir ya kalau jamak takhir tadi boleh zuhur berdahulu, boleh asar berdahulu, kada apa-apa. Kemudian lagi syarat jamak takdim yang ketiga lah, ya kalau yaitu terus menerus di antara keduanya dan masih dalam keadaan itukah? Lain kah? Ya elah. Yang ketiga, syarat jamak takdim yang ketiga yaitu terus menerus di antara keduanya. Contohnya nang kayak ini. Kita hendak melakukan sembahyang jamak takdim. Misalnya ada tadi dari Banjarmasin ke rantau. Ya kala? Lalu kita hendak menjamak sampai di Banjarbaru atau sampai di Martapura. Lalu kita sampai waktu zuhur. Lalu kita sembahyang zuhur berdahulu. Lalu aja kita sahajaku sembahyang fardu zuhur di jamak. Ya kala? Tuntung itu jersidin jangan kita belawas-lawas. Tuntung sembahyang zuhur tadi. Kalau pang misalnya saleh misalnya lah. Tuntung menjamak zuhur nih, jamak takdim. Lalu saleh makan nasi samin dulu sidin. Nah, lalu terhalang waktu kada. Imbah tuntung makan nasi samin tadi minum kopi belum secangkir sidin. Imbah itu gogodoh pisang goreng belum 2 buting habis. Imbah itu berokok belum sidin, maka kada sah lagi jamak takdimnya. Karena terhalang dengan waktu. Nang paling minimal waktunya terhalang waktu jamak takdim ini
itu sekedar sembahyang sunat yang ringan kata Papa. Misalnya imbah tuntung sembahyang zuhur nih, jamak takdim. Lalu hendak minum, kan minumnya setemat aja kalau lah. Minum merasa haus, lalu gawi pulang kata Papa. Ya tahalatnya kada lawas, tapi kalau tahalat lawas itu kada sah lagi jasidin. Nah ya, jelas kah? Nah, jadi jangan lawas-lawas. Jadi tuntung sembahyang zuhur, saja kau sembahyang fardu zuhur di jamak, salam 4 rakaat lahnya di jamak bang. Imbah itu langsung pulang saja kau sembahyang fardu asar di jamak pulang. Jangan lagi nang pindah hendak mengopi, makan nasi samin, ya kalau kain ada dulu. Tuntung akan dulu, ya kah? Nah. Kemudian lagi yang keempat, syarat jamak takdim yang keempat yaitu masih dalam keadaan uzur, dalam kurung berhalangan pada waktu mengerjakannya. Artinya status kita itu masih dalam keadaan musafir. Inya kayak inilah, kita ini kan begana misalnya anggaplah di Banjar. Nah, menggawi jamak takdim atau jamak takhir ini itu semalam kada wajib harus 90 pal dulu ya kalau. Yang penting yang penting perjalanannya itu 90 pal atau 85 pal, kada usah menentukan 90 pal dulu kejauhan. Ya kah? Yang penting perjalanannya itu 2 marhalah 90 pal. Misalnya kita Banjar ke Rantau misalnya. Di Banjarbaru kah pian boleh menggawi sudah. Di Martapura kah boleh sudah. Kada usah menyampaikan ke Rantau dulu kejauhan. Nah, ini baik itu syarat jamak takdim kah, takhir kah, menggawinya itu wajib di luar kota. Umpama kita nang kayak di Banjar nih, anggaplah luar kota tuh ada di Pala 6 tuh ada, kalau nang gerbang tinggi itu adalah apa itu bertulisan tuh Banjar Berkat kah. Nah ya kah, ada kalau tinggi tugu imbah Pala 6 tuh, nah ada kapal 7 tuh ada kalau. Nah nang melewati gerbang itu luar kota ngarannya. Jadi boleh sudah kita menjamak di situ. Di Pal 10 situ kah, di Gambut situ kah kita menjamak boleh asal di luar kota. Tapi kalau sudah masuk ke dalam gerbang nang itu, nang tinggi ada kalau. Nah itu tengaranya kita termasuk sudah di dalam kota. Maka kada boleh lagi kita menjamak di situ. Nah. Ini contohnya nang kayak inilah. Ini contohnya hendak bulik pang. Ya kan yang keempat yaitu syarat jamak takdim yang keempat masih dalam keadaan ojor, artinya berhalangan pada waktu mengerjakannya. Contoh yang kayak ini, misal pembakal perjalanan dari Barabai, misalnya sini mulai Barabai ya kalau barangnya mencari durian, kenapa kasihin di situ? Oh cari binian ya kalau Pak RT ini bisa benar cari biniannya. Nah jadi pembakal mulai Barabai ya kalau. Lalu bulik hendak ke Banjarmasin. Jadi sampai di mana tuh di nang Rami itu napa? Nang tempat singgah mobil itu napa? Binuang masih lah Rami ini je. Masih lah no, masih jadi tahu benar sih nah. Nah sampai di Binuang masuk waktu zuhur. Ya kan, sidin bulik mulai Barabai ke Banjarmasin sampai di Binuang masuk waktu zuhur. Jadi ujar yang lain nih lah. Jadi ujar si pembakal nih, melihat di Binuang itu macam-macam makanan ya, kalau bakso ada, soto ada ya misalnya, kalau rawan ada, jasidin pas bener nih. Ada nang lain ini orang menjamak takdim, misalnya Iwan lawan Abesan. Ya ujar Abesan, anak Wan kita bi imaman kah?
menjamak takdim kah kita berdahulu di Binuang. Jadi kita di Banjar kada lagi kita sembahyang. Pian jadi imam abeh sana lalu abeh san jadi imam Allahu Akbar niatnya tadi sahaja kok sembahyang fardu zuhur di jamak 4 berarti lah. Kayaknya Iwan mau empati juga sahaja kok sembahyang fardu zuhur menjadi makmum. Nah, sembahyang ada pembakal nih sini memikirkan beban tas ya. Tempulu di Binuang ya kala. Sampai di Binuang situ pesan rawan makan rawan sidin di Binuang situ. Jadi uja tuntung makan rawan kada puas pulang. Soto ada kabelang aja soto pulang. Bah makan soto apa kakanyangan rupanya pembakal nih. Jadi pembakal per kena di Martapura singgah aja kau pulang. Jadi ujar supir singgah aja kena pulang. Nah ja pembakal kena aku di sembahyang di Martapura aja gen. Jamak takdim hari masih 12:30 juga kan. Kemungkinan di Martapura aja jam 2 gen sampai ya kala. Jadi kena di Martapura aja. Lalu tuntung sudah orang naikkan ke mobil pembakal tadi tuntung beban tas ya kala. Makan nang rawan sudah juga sidin soto sudah juga. Lalu taguring pembakal tadi. Taguring ya kah? Imbah taguring tadi singgah supir tadi di Martapura tadi. Tapi sidin masih taguring kekanyangan. Ada si Iwan tadi lawan si ABSN tadi sudah menggawe jamak takdim santai ya di Martapura tadi. Bunjur benar ya lagi hendak nang apa kamu nyantai. Taguring bebuatan pulang aja supir nih sudah 1/4 jam nah. Ayo kita pulihkan pulang mulai Martapura meneruskan ke Banjarmasin. Sampai di Banjar sekali bangun di Terminal Pal 6 sudah. Nah maka apabila sudah masuk ke dalam kota si pembakal tadi kada boleh lagi menjamak. Ya kah? Kada boleh lagi menjamak. Itu berarti sembahyang nang sempurna biasa aja lagi. Misalnya sampai di Terminal Pal 6 jam 3 berarti pembakal tadi sembahyang zuhur aja lagi. Sembahyang zuhur, tuntung sembahyang zuhur, sidin menghadang asar aja lagi. Kada boleh lagi digabung karena sudah masuk di dalam wilayah kota. Jelas kada? Nah, jelas setelah. Nah, jadi nang penting jamak takhir dan jamak takdim ini manggawinya itu nang penting di luar kota. Ya kan? Apabila sudah di dalam kota, apabila sudah apalagi sampai ke kampung halaman misalnya kita begana di Wahyu 9 sini kada boleh lagi, kada soh lagi. Jelas lah. Nah, ini. Nah, kemudian ini contoh niat salat jamak seperti nawaitu usolli fardhu zuhri majmu'an bil asri. Nah, ini tangalih sedikit bian. Ya kala niatnya di sebelah tuh di halaman 52 bahasa Banjar cekin lah perut manuakan nah sahajaku sembahyang fardu zuhur dijamak dengan asar. Nah ya kah sahajaku sembahyang fardu zuhur dijamak dengan asar berarti berapa rakaat? 4 ke 2 kah? Hah? 4 berarti imbah itu pulang tuntung itu pulang jangan lawasnya kan jamak takdim tadi jangan belalawas lagi muntala lawas kada sah lagi kena imbah tuntung sembahyang zuhur tadi sahajaku pulang sembahyang fardu asar dijamak dengan zuhur. Nah itu menhendak sempurnanya niatnya nang kaya itu menhendak nang ringkas ya nang tadi ya sahajaku sembahyang fardu zuhur dijamak tuntung itu sahajaku sembahyang fardu asar dijamak selesai sudah 4 tak. Bilanya niatnya sahajaku sembahyang fardu zuhur jamak kasar berapa tak? Hah? 2. Sahajaku sembahyang fardu asar jamak kasar berarti berapa rakaat? 2. Nah jadi hakun nang 2 aja bang diambil ya kalau kena cuma ada pang syaratnya di sini. Ya kah? Kayaknya ada syaratnya di sini. Nah ya kah? Kemudian terusannya lagi kayaknya syarat jamak takhir wallahu alam bis sawab. Ini kan dulu lah bina pusing kepala kita ya kala. Ya kah? Jadi nang dipikirkan
syarat jamak takhir kita ulangi yang pertama yaitu memulai dengan waktu yang pertama. Artinya wajib juhur berdahulu hanyar asar. Yang kedua, syarat jamak takdim yang kedua berniat jamak pada sholat yang pertama sebelum salam. Boleh aja berniatnya kada di takbiratul ihram tuh boleh aja. Asal pian ingat aja. Pian nih aku nih perjalanan dari Banjarmasin ke Kandangan. Haratan 2 rakaat hanya aja ingat. Oh baik ku jamak kak. Nyaman kena di kandangan kada sembahyang asar lagi. Lalu di tengah-tengah sembahyang tadi pian berniat sahajaku sembahyang juhur ini ku jamak kena dengan asar. Nah itu boleh aja nangka itu. Syarat jamak takdim yang ketiga terus menerus di antara keduanya. Artinya jangan tahalat. Tuntung sembahyang juhur di jamak, salam langsung pulang sembahyang asar. Ya kah jangan tahalat memboroko, makan nasi samin dulu gogodoh 2 buting. Nah itu kan tahalat kada sah lagi. Kemudian yang keempat, syarat jamak takdim yang keempat masih keadaan ojor, artinya berhalangan pada waktu mengerjakannya. Artinya status keberadaan kita itu masih dalam keadaan musafir. Apabila kita sudah di dalam kota atau di kampung halaman kediaman kita maka kada sah lagi. Jelas kada? Nah jadi 4 itu. Karena syarat jamak takhir ada berapakah kena bilang nah jangan dipikirkan dulu. Neng ini aja dulu ya kalah. Nah ya kah kena pusing kepala. Nang menjelaskan nang pusing juga kena. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.